Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 8. E rile ya fologa mo thabeng, masomo a magolo a mo sala morago. Jaanong molepero a tla go ene, a mo obamela a re, "Morena, fa o rata o ka mphepafatsa." Jesu a ntsha letsogo, a mo ama, a re, "Ke a rata, phepafala." Mme a kofa a fola lepero la gagwe. Jesu a ba mo raya a re, "O itiise gore o seka wa bolelela ope, mme ya o ipontshe Moperesiti, o be o ise neo e moše o e laetseng go nna tshupo mo go bone." E rile ya tsena mo Kapernaume, ga tla molaodi wa lekgolo go ene. A mo rapela a re, "Morena, motlhanka wa me o letse fa fatshe mo ntlong, o sule mohama, o bile o tlhabegile mo go botlhoko." Jesu a mo raya a re, "Ke tlatla ke mo fodisa." Molaodi a araba a re, "Morena, ga go a ntshwanela gore o tsene fa tlase ga ditlhomeso tsa me. Bua lefoko fela, mme motlhanka wa me o tla fola, gonne le nna ke motho yo mo taolong, mme ke na le batlhabane fa tlase ga me. Ya re fa ke raya yo ke re, 'Tsamaya,' a tsamaye. Le yo mongwe ke re, 'Tla,' a tle. Le motlhanka wa me ke re, 'Dira se,' a se dire." Ya re Jesu a utlwa, a gakgamala, a raya ba ba mo setseng morago a re, "Ammaruri ke lo raya ke re, ga ke ise nke ke bone tumelo e kana le fa e le mo Iseraele. Ke bile ke lo raya ke re, ba bantsi ba tla tswa kwa botlhabatsatsi le kwa bophirimatsatsi ba nna fa tafoleng le Abrahame le Isaka le Jakobe mo pusong ya magodimo. Mme bana ba puso ba tla kgaramelediwa kwa lefifing le le kwa ntle. Teng go tla nna selelo le phuranyo ya meno." Jesu a ba raya molaodi a re, "Tsamaya, a go dirafalele ka fa o dumetseng ka teng." Mme motlhanka wa gagwe a fola ka yona nako eo. E rile Jesu a tsena mo ntlong ya ga Pitoro, a bona mogogwadie a letse fa fatshe, a tuka bolelo. Ke fa a tshwara seatla sa gagwe, mme mogote wa mo tlogela. A ba a tsoga, a mo direla. Ya re go le maitsiboa, ba tlisa go ene ba le bantsi ba ba tsenweng ke medimoni. A kgarameletsa mewa kwa ntle ka lefoko, a fodisa botlhe ba ba lwalang, gore go dirafale se se builweng ke Jesaja moporofeti a re, "Ene o ithwesitse makoa a rona, a rwala malwetsi a rona." E rile Jesu a bona lesomo la batho le mo tikanyeditse, a laola gore go tshelelwe kwa moseja. Foo ga tla moitsedikwalo, a mo raya a re, "Moruti, ke tla go sala morago gongwe le gongwe kwa o ka yang teng." Jesu a mo fetola a re, "Diphokojwe di na le mesima, le dinonyane tsa leapi di na le dintlhaga, mme Morwa wa Motho ene ga a na fa a latsang tlhogo teng." Yo mongwe wa barutwa a mo raya a re, "Morena, ntetlelele ke ye go fitlha rre pele." Jesu a mo fetola a re, "Ntshale morago, a baswi ba fitlhe baswi ba bone." E rile a palama mokoro,
barutwa ba gagwe ba mo sala morago. Jaanong ga tsoga ledimo le legolo mo letsheng, mo mokoro o bileng wa khurumediwa ke makhubu, mme ene a bo a robetse. Ba ya go ene, ba mo tsosa ba re, "Morena, re pholose, re a nwela." A ba raya re, "Lo boifelang? Ba tumelonyana ke lona." Ke fa a tsoga, a kgalemela diphefo le letsha, ga ba ga nna tidimalo e kgolo. Foo batho ba gakgamala ba re, "Yo ke yo ntseng jang ka le tsona diphefo le letsha di mo utlwa?" E rile a fitlha kwa moseja mo lefatsheng la Bagatara, batho ba le babedi ba kgatlhana nae, ba ba tsenweng ke mewa e bosula. Ba tswa kwa diphuphung ba le bogale thata, mo go neng go se ope yo o ka fetang ka tsela eo. Ba goa ba re, "Re na le kopano efe le wena, morwa Modimo? A o tsile kwano gore tlhokofatsa e ise nne nako?" Jaanong ga bo go fula motlhape o mogolo wa dikolobe kgakalanyana le bone. Mewa e bosula ya mo rapela ya re, "Fa o re kgarameletsa ntle, re romele kwa motlhapeng wa dikolobe." A e raya a re, "Yang teng." Foo ya tswa ya tsena mo dikolobeng. Motlhape otlhe wa ba wa itigela ka maokoriba mo letsheng, wa swela mo metsing. Jaanong batisa ba tshaba, ba ya kwa motseng, ba bolela tsotlhe, le tsona tsa ba ba neng ba tsenwe ke mewa e bosula. Foo batho botlhe ba motse ba tswa ba ya go kopana le Jesu. Ya re ba mmona, ba mo rapela gore a tloge mo nageng ya bone.